Halo guys, ketemu lagi di channel Dragon Games dengan saya Dian Wijaya Kusuma. Ini kesempatan kali ini saya akan menginstal SD2 Vita, SD2 Vita untuk menaikkan memori PSP ya, PS Vita. Bahan-bahan yang dibutuhkan kabel data, ya, terus kemudian ini untuk yang FAT kabel data yang seperti ini. Terus kemudian untuk yang lainnya kita butuh ini SD2 Vita, kemudian micro SD. Saya mau naikkannya ke memorinya ke 64 GB ya. Nah ini 64 GB guys. Set. Mana ya? Kurang jelas nih memori ya, ini sinyalnya terlalu slow guys. Nah kelihatannya di sini ya, di fokus 64 ya, 64 GB. Ini memori internalnya itu kecil sekali guys. Ini sudah Henkaku ya, Henkaku 365. Nanti kalau buat teman-teman yang pengen tahu cara Henkaku, nanti saya akan buatkan videonya khusus untuk mendowngrade yang versi original firmware yang 374 menjadi 365 Henkaku. Oke. Kemudian langkah selanjutnya di sini harus ada dulu file tambahan yang berupa PKGJ. Oh maaf, bukan PKGJ, Vitacell, karena Vitacell butuh, jadi kita konekkan ke komputer. Oh ya teman-teman, jangan lupa pakai komputer ya, ini komputer saya. Oke, kita instalkan dulu Encore ya, Encore Final X-ray. Di sini kita bisa ada tambahan file seperti kita deploy. Nah, kita buka file Encore-nya. Yes. Kemudian di sini ada yang ngumpetnya di sini guys. Dibuka. Kemudian Vita deploy-nya dicetak. Nah, kemudian di PSP-nya di PSP-nya kita buka konten, buka copy konten. Nah, setelah ini keluar, kita kembali ke final Encore-nya. Final Encore-nya itu 1.93. Kalau teman-teman butuh linknya nanti saya kasih. Oke, let's go. Tunggu sampai selesai teman-teman. Oke, kalau sudah beres, di sini ada tulisan Launch Manager. Kita kembali lagi ke PS Vita-nya, terus masuk ke application, pilih PS Vita. Nah, kita instalkan saja Vita Deploy ya, karena kita butuhnya Vita Deploy.
agak lowbat ya teman-teman, bisa sambil diinstal boleh. 35%. Kalau yang ori lebih murah kan ya? Yang ori lebih murah. Kalau yang baru kita agak lama teman-teman. Ini cepat juga. Yes. versi 10 teh di harga 5,5. Itu teh udah pakai oh itu mah polos paling kalau mau harus diisiin dulu kalau misalkan akan jadi udah nanti diisiin pakai yang football. Oke, sudah selesai teman-teman. Kita ke menu utama aja, tekan logo PlayStation sini. Nah, di sini kita akan ada kita deploy. Kemudian klik kita deploy-nya. Enter kita deploy-nya. Kemudian kita ada tambahan different OS itu untuk downgrade. Nah, app download kita butuh VitaCell, Vita Homebrew. Install ini, installer juga bisa. Ini buat PSP. Nah, untuk PKGJ-nya itu untuk kita bisa sama baterai fixer. Ini PKGJ itu untuk ngedownload game ya, ada banyak gratisan game-game bagus-bagus di PKGJ, jadi kita pakai itu. Kalau sudah beres, nah kemudian select app download. Ini kemudian selanjutnya dia akan proses download dulu. Kabelnya mana ya? Udah nyambung. Buat chargernya nanti gimana kan? Ini mah nggak di charger dah. Ininya apa? Oh, baterainya yang bisa di. Nah, ini sudah selesai teman-teman. Ini di select all aja sih. Ditandain dulu kotak, semuanya tandain kotak. Kemudian more, pilih more, pilih install all. Oke. Biarkan saja terinstall semuanya teman-teman. Adrenaline itu untuk memainkan game-game PSP ya. Ini yang sisanya 99, ini yang ininya yang udah terisi 150. Sisanya ya berarti 250. Oh, 250 ini. Pak, 250 ya. Udah silau guys, soalnya banyak lampu di sini. Tapi saya harap sih cukup jelas ya cara prosesnya. Oke, sudah beres, kita keluar teman-teman. Nah, ini sudah banyak ya. Baterai fixer itu biasanya kalau untuk hand kaku ini baterainya suka tiba-tiba habis gitu, kayak gitu. Makanya disiapin aja gitu. Kemudian kita masuk ke VitaCell ya. Kita harus install yang namanya
eh, VitaCell. Bukan VitaCell, Vita Plugin 2. Kita konekkan ke komputer, guys. Kita pasangkan kabel datanya. Nah, kabel tadi hubungkan. Kemudian kita pijit select ya di sini. Nah, di sini dia akan terhubung dengan komputer dengan menggunakan kabel data USB connection. Kemudian kita lihat di komputer. Pastikan di sini keluar. Kalau belum keluar, coba perbaiki lagi. Port USB-nya biasa dipindah. Kemudian pijit select. Pastikan kabel datanya bagus ya, guys. Kalau kabel datanya kurang bagus, diganti dulu kabel datanya. Oke, sudah connect. Nah, di sini kita buka, ada banyak aplikasi ya. Nanti kita buka download, nanti kita kopikan file dari komputer, yaitu plugin 2. Di sini ada aplikasi install plugin 2. Oh maaf, auto plugin. Maaf teman-teman. Kopiin ke download saja di sini, kemudian paste. Yes. Setelah ada, kemudian kita kembali lagi ke PS Vita-nya. Nah, PS Vita ada auto plugin 2. Install. Oke, sudah 97%. Oke, sudah beres teman-teman. Di sini auto plugin 2 sudah terinstall. Oh, jangan lupa teman-teman harus punya ini nih. Untuk card reader ya, untuk micro SD. Ini micro SD sayanya itu yang tadi disebutkan 64 GB ya. 64 GB. Yang sistemnya itu bawaannya itu cuman kecil sekali, 4 GB teman-teman. Jadi kalau kita lihat sistem informasi hanya 4 GB ya memori kapasitinya. Memorinya masih kecil ya guys. Oke, ke tahapan selanjutnya kita pasangkan tadi micro SD yang 64 GB itu ke komputer. Kemudian jangan lupa kita format dulu guys.
Formatnya expert ya guys, kalau belum diformat, format dulu. Nah, kalau yang saya sudah diformat, itu kapasitasnya 64 lah ya, kurang lebih begitu ya, ya lebih fokus. Oke, kemudian dari PS Vita nya kita masuk ke VitaCell dulu. Masuk ke VitaCell. Nanti kita kopikan semua data yang ada di UX0 ini. Nah, yang UX0 ini kita copy ke memori yang 64 GB tadi. Nah, kita konekkan. Kemudian kita buka ini. Kemudian di sini kontrol aja, di copy all. Jadi copy kita ke memori yang 64 GB, kemudian kita paste. Oke, setelah semuanya di copy, kita cabut memorinya. Save dulu ya guys. Soalnya kalau kita cabut langsung, biasanya suka error nanti memorinya kalau diisi susah. Oke, setelah kita cabut, kemudian memori yang 64 nya itu kita masukkan ke SD2 Vita nya. Kemudian kita masukkan kemudian kita pilih auto plugin. Auto pluginnya kita buka. Nah, kita masuk ke Vita plugin, kita langsung ke configure plugin for SD2 Vita. Yang ini MC UMA 0 USB port, kemudian UX0 untuk live area. Kemudian kita save konfigurasinya, oke. Setelah itu kita exit. Kemudian dia akan merestart. Oke, kita lihat memorinya guys. Oke, memorinya sudah bertambah ya guys, jadi 59 GB ya. Oke, kemudian tinggal teman-teman install gamenya melalui PKGJ di sini. Teman-teman tinggal download saja game-gamenya.
banyak sekali. Pijit segitiga, refresh aja teman-teman. Nanti gamenya banyak sekali di sini, tinggal download saja. Oke. Demikian teman-teman cara mengupgrade memori PS Vita jadi lebih besar menggunakan SD2 Vita. Ya, teman-teman tinggal pilih gamenya apa, contohkan di sini Call of Duty. Kita cari Call of Duty. Nah, ini Call of Duty, cari yang USA, kemudian enter saja. Oke. Ini sudah ada di ref area, nanti tinggal tengok di sini. Nah, Call of Duty-nya sedang di-download. Jadi meskipun jailbreak, udah hand kaku, kita tetap bisa online aman, teman-teman. Ini sedang proses download. Tinggal nanti kalau sudah selesai bisa dimainkan gamenya. Baik teman-teman, sekian video dari saya. Sehat selalu, jangan lupa like and subscribe, dan hanya di channel Dragon Game informasi tentang seputar game konsol, baik itu PlayStation, Xbox, Nintendo, dan game-game portable lainnya akan dibahas di sini. Jadi stay tune terus. Thank you.